proszę. No ja chciałem ich nagrać. No spóźniłeś. No. A, i widzisz, podoba się w porządku. A, za tort. Ale ta przerażona była na tym zdjęciu. Ale wiesz, za drugim razem bardziej niż za pierwszym. Ona niby odważna, ale... SOS Solidarność w Świdniku zaprasza na loterię fantową. Cel? Pomoc dzieciom i rodzinom znajdującym się w trudnej sytuacji życiowej w Świdniku i okolicach. Los to tylko 3 zł i każdy los wygrywa. Kochani, pomóżmy. I kolejne ogłoszenie. Daj taki, pójdę kupię taki los. Teraz przeczytam imiona i nazwiska.